Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado ana phanta nilihin pen adap kimi akardom nang pachir iglo Kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Pini ni phai kep lakha inko ratrok dua bargri MAC constituency ke parlo NKBA thong ke pra Asia phong ni marli krung sai lapen kachepate ajai mekapaman pon. Lason si pini ni phai kep ningkan surihini ra inko rekethom ningkan esek amai pi NKBA ni marli krung sai lapen kachepate ajai mekapaman pon bangso amailong ke ongdung amonduli ani marli atum chetongdun lapen birta kiri bom ahut ke wang bom lang pusi nang thandun. Totangte nilitum apherangke adverson krupen karjupon alam thele arjuponik sinang. Dua barguri pen adverson kro report Karbi Anglong News Channel. National Bank Women Department of Hala Dukunang alai tu kurana pa tera mi ba kunmala sala mi tu kurana khabar mi ke bang mala sala alai tu phale thi nyala bar dukunang Kalau itu boleh kena khabar pe ke bang mala tu khana dukunang apang se ka benglong nu thina he tane se ka pa joro ni hai tu ka ladak na seminar final tu mai do na hai tu ko dar khabar pe ta Ini saja mendudukan. Oh, ini saja mendudukan. Nah, itu bangkon atau dak kurang kan? Dak kurang bangkon. Bangkon ini. Pasal itu mana? Apun so amai long nak cuma kecek kono, kosong sih kecek kono, non adil macam kosong kecek kono. Lang mipik. Itu bangkon apa kan? Bangkon ini. Bangkon. Masih non aku ano kapag itu malu nang lagi ini saja mendudukan sebenarnya semua aku non bangkon tapi aku bukan. Fungsi Karbi Anglong News Channel yang terkait fungsi kalau kita jalan itu ada Women Seminar Program selection baik dong. Kalang. Itu kita mau dulu kan sekarang. Itu ini saja batas charge tadi. Itu saja batas charge ini. Elemen itu kan. Elemen lagi sangki jenis pancupi. Lalu, nasional lagi kono lah kita meli. Letak di saja mau dulu penselang tumbang lo letak hilang mission pusat selang tumbang kono lo letak. Kau kapal ada film macam itu mardu penselang. Bonceng. National Bank aku letak Muniram England Congress Stadium sudah lalu semua orang itu kita itu training alam itu pun aku ada mondeli pen salah kibang malah letak Women Seminar kalau nak kita guna nama mondeli pen salah itu kibang malah kalau kita nak le arju pun salah apa sih Karbi Anglong News Channel kalau apa nanti konsen sih kalau kita jual ni nanti tu malah letak Women Seminar cepat ini kita kibang nama nanti tu kalau mondeli pen salah ni langsung oh nanti tu kibang bang ni mali seperti dia panah bangkit. अच्छा राजा के नानी तुम लंबा सा दिन से मिला रहा हूँ कि ठेक पनो अनिक kan bang teh pindah fracture apa saja ठेक पनो Macam program sama. ini cuma kedua kata din kata dua kata ni cuma itu Bisa di maklum. अच्छा Karbi Anglong rat sang Jorok tiklo. Nang itu bangso sini rangko itu meningkat apa? Women Seminar lakukan sih. Nang itu di langsung yes ni Marley kahin pen setelah ini ada mendengar sih. Nang itu Karbi Anglong ada kabel hantar kiro kepada kiro sih kecetahan kacing kilo apa sih nang itu makan sih oh nanti macam apa Lang pher Karbi Kurpho Ancholik Lapen Serdihun Asong Atumpen Pherang ke amai ke phapo Ajat Asonta Hanglote Long Ponji Hang he pachini pon pe pulote ki piji abangta akisung dukokji Pini ni phai kep ningkan surihinira inko raketom arningang sam apor langpher constituency ke parlo jilang sok ankelok aklamalong Karbi Kurpho Ancholik Lapen Serdihun Asong Atum Chilangpen kapangthir asai dengpo Bangso ankelok aklam lake volongkom ajipen kahelo 15 kilometer an kahelo mate hojai adung along kachekoinot alonglo
Bang so adim lake Karbi Anglong lasi kaprek atum nang thijok na pusi isi kerai kom ason paman ponlo. Lasi lada Karbi kurpho asai hemta ningkan pho aprangpen kimrang ponlo. Lasinon Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphanta dak along kamalong nang kahumri chiaphan chuphapon. Lapen thirkluk Karbi kurpho ahem lapen kedo ke thak adim aklong aphan aron choklim aluta nang kipi chiaphanta chuningri padupon. Bangso pherang ke amai ke phapon along kachelang pon asong amen Karbi kurpho along Maipu Chandra Singh Teron Kong Chunbang Dor Singh Timung Advisor Basa Terang Lapen Ancholik Maipu David Terang Kong Chunbang Bida Singh Rongpi Advisor Rohit Rongpi Lapen Serdihun Asong Maipi Kakrung Kram Sapi Kong Chunbang Maluti Terangpi Atumpensi Kachuningri Padupon Phuluni Pen Bidor Singh Terang Karbi Anglong News Channel Pangting nilimen chethan po nilimen David Terang pen nilitum ke mangdam ke lapulo aprang nilitum ta CM MLA EM along sitame nilitum memorandum pidamlo dakalong le aputhak nilitum pota ke long je phan lasi nilitum ke la so hota memorandum pidamlo lasi non ta nilitum ka chopha je phansi tak hemtun along nilitum ke phaje phansi non hemtun long ta pangthai la pen towar ta nilitum long pangthai pacheng ponlo Athema nilitum dak kedo tang 1989 naning kan pen sinilitum kedo la sinilitum phan dak ta prabjin pen dak hemtun along phan ta nilitum building hai nang time piponai pen ring pen ni tawe pen nilitum dak prabjin pen nilitum phan ta pota nang piponang popusi nilitum dak ka chebori pon la pen alang litum phan ta lu ke pitang do nilitum non ke klem ponji ke damji mane ke dam ike जो नॉन दाकालांग लितुम के वांगजी आदिम के दो थाय अवे लहाय पेंडल पेने बनाई पिनाई लसी तोवार पेने अवे लसी तोवार दा निलितुम पंग थाय पन आथे निलितुम के हांगी के सीएम ईएम एमएलए तुम हंदा निलितुम हांगी प्राबजिन पे नॉन निलितुम लसी अपोरा तारिग बांग निलितुम चे पथिक दम देलांग ते बोन सितामे निलितुम चिंकी दमलो ते नांग तुम मोला पूजा फिले इलितुम पथिक नांग पुसी तुम निलितुम लोकल ईएम ता नांग पुदुन lasi nilitum adin non pangthai bom lasi non nilitum dam thuji alang litum phandak chophaji daga chophalam theke non ta moeta nili pinpur chomlo alang litum mane nilitum phan prabjin penda ke do bomatum 1989 pen ke do bomatum phan longle pota bang nang pipo nang pu pusi nilitum ke daka chopha la pendak ko nilitum memorandum ta pidun thuji da la bang solam the puthak se nilitum dak ami council to yar pora bahut bar গৈ মেমোৰেণ্ডাম দিলে ছাৰ সকলেও ক'লে হ'ব আৰু হ'ব লাগিব বুলি আমি আশা ৰাখি আমি বিশেষ নাজানো আমি ৰাইজে মই নিজেও চিৰনত হৈ আছোঁ আৰু চৰকাৰক মই ক'ব বিচাৰোঁ চৰকাৰে যাতে আমাক সেই সুবিধাবিলাক যাতে দিয়ে পটা লাগে পটা থাকিলেহে আমাৰ স্থায়ী হ'ব সেইবিলাক চিন্তাধাৰাৰে আজি এই মহৎ নেতৃবৰ্গবিলাকে আগবাঢ়ি আহি আমি আজি ডাঙৰ মানুহ আহিব বুলি আমি Inki kapang reng aputhak ADS di Phupen Patir Piponsi Rongmar Jong along Jai Mek Kedengdam. Inki kapang reng lake Karbi Akhai ajutang along Cheraplok ason. Athe hako penta ili Karbi Akhai atumke inki kapang reng pen ongdung atum ale chepalong atum do. Lapen inki hompen kason se pe hon ki pencheng lok kapre Karbi apindeng kason se do. Lason si inki kapang reng anso se kachepachi hungji lapen inki an koson si ke lapen kalana nangji aphuthak pini phaikuni ni phai kep arni assistant director of sericulture di Phupen Patir Pipon along Kat News Channel atum setame cherap dunsi siri farmer awareness ajai mek diphu polytechnic adung Rongmar Jong along padoda lapen non ke kai kimi lasi kopi koson pensi inki kapang reng nangchi aphuthak cherok tok amai kapedodam abirta nangkele por phai krehini apor pen mai pangcheng ponsi mai phu amerson be pen alhi kapachini apor enlo bangso siri farmer awareness ajai mek along alhia man pen in church ADS diphu longki timung demonstrator border daimeri demonstrator kadom kropi lapen Kat News CEO Mongol Singh Inghiatum chetongdun laso along aluhiatum arideng pen inki achili lapen inki an arongta ronpon
Lapen ke ingki kapang reng pen penang an alido. Lapen penang ana hem tu natum ke a hemari chelang ilonglo. Lasi ingki kapang reng aning ke hanga tumapan Silviculture Department pen rabdunji. Lapen sai hem along nang humri pen ason ingki kapang reng nang chi alam the chini pon longji pusi ADS in charge longki timung pen than pa chini pon. News report Karbiang Long News Channel. Dak intum rong marjong long intum dak awareness kem CB pon lo dak penan ning karong pon thema ingki kapang reng aratum dak dopik la pena lang ke klem ji phan ning hang ola bangke. Ladak pinalang litum hantum than ponong lo koson singki kapang reng penal li kaci padunang jima ndi nona lang tum hani si tawar pini dak pikang lo je ingkia chili ka semar dak itum Karbiang long ingkia chili diman thepik nitum department pen kopan ma kaselam tum lapan tum dor ni tum lasi tum kompensi wanang nang kata lasi la kapador ji phan plong te nitum dak la private la ingkia chili ka semar tum handa nile dak pinto wat pikang lo je alang litum ingkia chili koson si scientifically ka semar nang jima halo system tum thanik botum alang tum phan technique kan tum thanik po lapen alang tum han pachar li pen ko alang tum pasemar pen alang tum production kopan ma ke do labang tum department pen en pun po labang ke lasi non ingkia chili ador lang na plong te tum ilinong se 14,000 an lele lasi laso ingkia chili semar phan plong te tum labang ke lapan ka khorosu nang jita kali itu mane jum ka khoros pen samitum labang ni tum semar un lasi alang ni tum han ali phan plong te tum hata tum si tawar to pin thopikang lo lapen alang ni tum aprang pen ke klem boy ateng pen pini alang tum han anso se income ke klem ji phan tum la koson si income pa badang ji ma laso tawar tum dak than pikang long lo lapen dak ni tum pen an thek ponong je non bangki tum ik kapang reng tum stame dak aprang wang piklo lapen dak pu lapu matipung hin same alang ni tum same pu systematic plantation same tum labang ki klem bon bang do piklo non bangke asila bang isi ni tum da ning chiparong pon melo je aprang pen kali non bangke systematic long bang bomlo lapen tum ingki kapang reng pen stame sikereng awar sai hin tum klem pon un bang tum han tum da labang than pon melo labangke lapan melo. Thank you. Pinya berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me.